Promé, si bo wak akinan riba e lista ku tin, ban bisa den e último añanan, nos a haña vários kaso di korupshon. Nos a kuminsá ku esun di Fondo Desaroyo Nobo San Nicolas, na unda señor Eman, Henny Eman i Tico Cruz a wòrdu, ban bisa, investigá. Despues a keda 15 aña sin nada. Pakiko? Pasobra Ministerio Públiko a nenga di hasi investigashon, pasobra nan a keda, ban bisa, hopi pisá heridá dor di e ya akusashonnan di parti tempu ei di AVP, ku ta bisa ku ta trata di persekushon polítiko, ku Ministerio Públiko ta infiltrá polítikamente i ku ta solamente riba nan nan ta fika. Dor di esei Ministerio Públiko a laga kai masha hopi pes, te ku aña 2017 ku a bin ku e kaso Ibis di Paul Croes. I despues nos a haña vários mas. Nos a haña Avestruz ku Benny Sevinger, nos a haña esun di Flamingo ku Otmar Oduber, nos a haña Diamante ku Alan Howell, nos a haña Coquisa ku Marisol Tromp, nos a haña Aruba Huis ku Guilford Brizaril, Quihi ku Chris Romero i Edison Briesen, i meimei tambe nos a haña vários otro kaso ku no polítiko, manera esun e problema di Landslaboratorium, na unda 10 mion a disparsé, ku ta funshonario di e lugá. Nos a haña Directie Onderwijszaken tambe ku miónes i nos a haña tambe e kaso di Anglo ku ta Vacunagate. Ke men hopi kaso di korupshon, ya, ku ta wòrdu investigá dor di Ministerio Públiko. Pero, den nos opinion, e enfoke ta robes. E enfoke mester ta riba un, ban bisa, riba e henter e pintura di mal gobernashon, ku ta, por ehèmpel, patronahe polítiko, ku ta trata di, ban bisa, maneho finansiero debido, ya, bon atministrashon finansiero. I asina tin un rei basta largu ku nan realmente ta wòrdu investigá. E daño finansiero pa motibu di korupshon ta kuestion di vários mion pa aña, nos ta suponé. Pero e daño finansiero pa motibu di mal gobernashon, por ehèmpel, patronahe polítiko, huntu ku mal atministrashon finansiero, huntu ku mal maneho di proyekto, ta kousa un daño di sentenares di mion pa aña. Anto, esei hopi hende no ta realisá nan mes. Por ehèmpel, patronahe polítiko a perkurá pa hopi hende, di mas hende a wòrdu nombrá polítikamente pa motibu ku nan kore kampaña òf algu asina, ke men nan ta dimas. En realidat, nos komunidat, tur e trahadónan di Aruba, ta paga e suma ei pa nan salario innesesariamente, riba dje, hopi di nan no ta kualifiká pa nan trabou. Anto, esei ta kousa bastante problema i tantu ku no a koregí e parti ei, e ta keda gewoon un problema pisá pa Aruba. Anto, e gasto ku m'a menshoná kaba di 3 pa 4, eigenlijk na 2017 mi a hasi un kalkulashon, anto m'a yega na un suma di un 3, 450 mion florin pa aña, ku ta un tersera parti di nos presupuesto, un suma mas konsiderabel mes. Anto, esei ta loke nos tin ku pone nos enfoke riba dje komo pais.